Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Hari ini kita masuk ke tahap pembalikan telur yang rutin dilakukan setiap pagi dan malam hari, atau bisa tiga kali sehari, siang, pagi, siang, dan malam hari. Langsung saja karena ini masih manual, jadi kembaliannya itu menggunakan ini teman-teman. Ada tuas di sini, tinggal putar dan nanti kita baliknya lihat dulu dong. Jadi ini teman-teman, baliknya itu ini ada tuas, kita tarik terus telur itu raknya itu jungkit, jadi telur otomatis terbalik semua itu teman-teman. Dan sekalian sama kita cek kelembapan. Ini namanya alat ini namanya hygrometer. Ini untuk ngecek kelembapan. Kita taruhnya itu di sini teman-teman, di sebelah sini. Biasanya kita pakai 60 sampai 70 kalau telur bebek ini. Jangan lupa lagi ada kain ini fungsinya untuk mengatur kelembapan juga teman-teman. Kain biasa diikat terus dibasahin teman-teman. Ini ada air, kita basahi. Itu lampunya mati karena sudah mencapai 39 suhunya. Kita basahi semua, kita celupkan, kira-kira sudah terbasah semua. Kita taruh lagi di sini teman-teman, tepat di bawah lampu. Kenapa di bawah lampu? Karena agar suhunya itu stabil, kelembapannya itu stabil. Kita taruh lagi satunya. Itu nyala. Basahi, taruh di bawah sini teman-teman. Fungsinya untuk agar udara di dalam itu lembab teman-teman. Dan jangan lupa ini sensor termostatnya teman-teman, taruh di tengah-tengah ya teman-teman, supaya stabil. Jangan sampai lupa. Di bawah sini ada penampan, ini ada isinya air, jangan sampai habis, diusahakan jangan sampai habis. Itu teman-teman. Dan kita lakukan rutin setiap minimal pagi dan malam, karena mesin ini masih manual ya teman-teman, masih manual. Karena telur bebek saya itu masih sedikit, ini aja telur kita kira hampir seminggu ngumpulkan jadi segini. Oke teman-teman, cukup seperti itu aja, cukup sebentar. Kita lalu tutup lagi, tutup. Oke, selesai teman-teman. Itu cukup mudah. Oke, terima kasih teman-teman sudah menonton. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk bantu channel ini lebih berkembang lagi. Terima kasih. Salam dunia ternak.